Ketua. Lengkek nah. Iyo doh. Buruan Sungai Garinggiang, Kabupaten Padang Pariaman. Kini lah di lokasi pagi. Carian dari siko, yo kan, dari siko kan. Adik ka sikonyo kan. Ah, tantu ni dia ni. Tu asli siko. Kajaran, kajaran. Ma nembak tu, gue? Ma. Lagi batang mah? Oh, iyo tu. Nung kanjang lah situ, yo. Lagi tigo tadi nah. Nah, dia. Cubo, cubo liek ko lah. Baliak, baliak siko lah. Tu, tu, jo, jo, jo. Paluak, eh. Biar, biar, biarin paluak. Di ma nembak tu, guys? Mundur dakek lah. Duo sakali datang. Jep. Oh, betul lah. Oh, dia. Oh, ndeh, kamudiak kita ni, liak. Ah, wah, lagi mudiak. Jauah mudiak, ya. Lawan, ya. Jam, yes, kau nak. Oh, kamudiak ni. Nampak tu. Di situ tagak tu. Iko nan nembak tadi. Nah. Ah, tu, wah. Parang je. Ah, elok lah. Alah, pecah semangat, eh. Macam ni galak lu, eh, boy. Maleh lu, eh. Lapeh, jan sado iyo tu. baniang tu. Tak gulai kambiang. Naiak tensi. Talapak ni. Lah baniang apa? Ado badi ni ciek nan tadi.